Bir úsh-tórt perzenti bar, ata-anası bar, inisi, aǵası menen jasaydı deymiz be, sińlisi menen jasaydı deymiz be, qullası, sonday kópshilik ájayıp bolıp turatuǵın adamlar ushın kelisip ketetuǵın dım jaqsı úy satıladı. Góne Arqa avtovokzal bette, 2 metannıń qarama-qarsı tárepinde qaysı jerden kiretuǵının kórdińiz. Kirip turıp, ekinshi kóshe boladı. Xoja Lepesov kóshesi, 4,5 sotık maydanda jaylasqan jeti xanalı úy boladı, ázizler. Jeti xanalı úy, ózgeshe imkaniyatlı, ózgeshe salınǵan úylerdiń biri. Bunday úlken saray bólmeleri kóp, usınday xolları, bólek koridorları bar úy qımbat boladı dep oylasańız, qátelesesiz. Bahası 470 million som. Qaytamız, kelisemiz. Keliń, kóriń, sorań degen jaylardıń, úylerdiń biri. Tis-tırnaǵı bekkem, óz waqtında sapalı qılıp, jaqsılap salǵan eken. Qalǵan tárepine de zamanagóy formatqa alıp kelip alsańız, úy sizge jaqsı ǵana xızmet eteri anıq, ázizler. 93 kodı menen 202 56 03 hám de 93 kodı menen 486 70 50 nomerine baylanısıw arqalı siz kóp adam bolıp jasaw imkaniyatı bar úydiń videosın, videosın deppan, kóp adamlı bolıp jasaw imkaniyatı bar úydi satıp alıw jolların kórip shıǵasız. Minekey, asxanası bólek jaylasqan, otırıw, dem alıw bólimleri bólek jaylasqan usınday jaqsı bir úydi satıp alıw jolların bir kórip shıǵıń. Layk basıp, óz pikirlerińizdi, sezimlerińizdi kommentariyaǵa jazıp ketiń. Keyingi usınday Nókistiń ózgeshe tań qaldıratuǵın úylerinde, kóp adam bolıp jasawǵa bolatuǵın úylerde kóriskenshe, saw-salamat bolıńızlar.